King Bulan Asunlag. Sinulat at binasa ng John Manalili. King pinandit ay ti, kulayan mo kung matingkad. King kule ng maragul pinanaring babakod king malwalas sa mula ng banwa. Nyening mapupupus ne in Nobyembre. Pakasala mo yung kule. Uling magkaluwat. Labog na ing tingkad bang miedalan karing abu. Matuling at maputing misasaglulu, maliswas, magsalit-salitan, king panimanmana ng biye, asasaglawe, king pamanuli mo, king bulan asunlag. O balen, alog ko ng ika naman. Pananayan kong ika naman. Ing manaliwa kule. Itasang mas lagu ka anyo. Mas lagu ka aske. Nalupa ngening mitmuya ing lupa king kule ning lungkot, king pa magkasakit, king pa mibabata, misamot-samot, akule ning kapikakunuan, ning pa migaganaka, at ning saligut-gut. Pinapinandit, kule kaguluan, kule kakaluluan, kule ning dalumdum, ning kalalama, ning mayalimpungata na bengi, iba't king bangungot, tapamigaganakang, lamibalik masaya, lamuling masigla, ring katakatamong anak, misalbag, aliwaliwang labuad. Uling ring dasnandang kaluguran king biye, maulangan king kaul, king uma, karing mga yumong salita, ning pa magmasabal, ning pa maglugod, king pa manulira, king bulan asunlag. Antira mong sasabyan, paulit-ulit, bala mo pangadi, ning taong maniglo, king sese at tugod. Katmuan mo kung kule, king kule ning lugod. Itang kule maluto ning dayang sisibol king puso. Katmuan meng kule mapali ing kakong katawan. Itang kule delo a kule ning aldo. Katmuan meng kule marimla ing kekatang iyato. Kule berdi, kule daring tanaman, at kule ning danum, at ayemi ka mamagus king ilog ning kapalsintan, kule asul, kule banwa, nung lukatapain turo, kay bat ning makabang panahon, ning kakong panyatang, king pami kita, king bulan asunlag.